Pausada yung iba maruiba pau khara update tawjari. Self testing kit sindarakpana anaba losin na bagi maram ohele. Lenga kaya ba yaw na Manipur self testing kit sinare. ICMR na akak napapandam Kharada lanay oina test tawa yaba makalge. COVID-19 ki testing kit sing sinabagi ayaba piki ba madungi na Manipur makhalasi ki testing kit sing hasi pharmacy sing damarang kay na zonare. Ado maram kay na Sindarak pa na Manipur COVID-19 positive oiba singi lo sinabagi maram ohele. Hiram masigi matang akang ahising na pausi asida hai pharmacy sing dagi lairuriba COVID-19 ki self testing kit sing ado. Sinadringa gi mamang makoy ki mobile phone mobile app asi install tawgadabane. Masida test tawudar ba miyo adu gi akuba marol sing hana mention ba change. Loina na miyo adu na test tawbalwara ba matung test strip adu photo Kablaga ipatugi khutang upload tawgadabane. Test asi pangthokpa matamda positive orabadi makhatana atoppa confirmatory test tawbagi mathau tade. Ado miyoy adu layong uthorak labasu negative laklabadi ICMR gi kanglongi matungin amukana test tawgadabane. Lanay oina COVID-19 testing kit sinaraka test tawbagi ayaba ICMR na kanglol ambagi makhata pangthokpagi ayaba pikraba self testing RT kit sing. Sinabagi ayaba Manipur gi oina di housing power people later aina Manipur lenga ki Directorate of Health ki makoktong ba official amada pangtorakle. Pausi asika wari sanabada high COVID-19 self testing kit asi Indian Council of Medical Research na ayaba pikrabaso. State asida masisinabagi ayaba piba charol health department gi thokiba later. Magna high state asida lairiba lanai clinic Kharada lo na yadaba mongda RAT kit sing mari lainaba authority gi ayaba yawdana. Pharmacy sing dagi lairga test tawagi pau directorate asina phangpadagi clinic sing aduda chatuna yengluba matamda testing torambagi wafam thengnake. Adugumba testing sa tharamliba lanai clinic sing adu ayamana di Manipur Nursing Home and Clinic Registration Act 1992 ki makhada register phawba tawrongkide aike. Magna hai asigumba logi wangmada chalairiba clinic sing asi mari leinaba authority register tawdri phawba thingjinkiba phawba laikre. Magna hai lanai miyo sing COVID-19 self testing kit sinaraga test tawi khudong chaba piba si amaromda afaba khongthang amu orbasu masigi fattaba kaya laigane ICMR gi matungena di kanagumba COVID-19 testing asi lanai ki oina tauba tarabadi miyo aduna mobile app download tawraga testing report adu application asi khudang da upload tawgadabani haiba lairibane. Kanagumba miyo sina self testing tawu matamda ICMR na piriba kanglola si ngana satgadoribra haiba si hangningai oire. Self testing tahun matamda karigumba positive poir bumyo sing mari lainaba authority report tawbagi mohta losinduna laikhrabade maduna khunai asida hena problem oirakloi aingai leite amromda test tawbal luaraba matungda matau kram ket singadu dispose tawba matamda parmnga na tawdaduna miyam marakta langthoklamba thoklabade maduda thorakpa yaba phibam aduchu nainawdaba yaroi. Haujak phabagi oina state asida COVID-19 self testing tawbagi app piba laitri haike. Amaromda kanagumba lanai agency natragana farm khrana COVID-19 testing kit singa silamda masida phangani aina. Pausi sing advertisement tawba thengnare Hiram masigi matang kari lebagi aibadu athubada thidoklagani aina official aduna pausi asida phangtorakle. Panbayabadi aukiba July 13 mari lainaba authority gi ayaba yawduna puramba RAT testing kit lising mari aukiba July 13 Suarjanpur police na phagat kiba laikhrabane. Loinana maduba puramba miyoy anisu police na phagat kibane. Charang lupa lakhum furum gi mabal oikida rapid antigen test kit sing adu phagalaba matungda mari lainaba district ki chief medical officer sing khusinna kiba laikhrabane. Makha tarakpa atopa pau amadana Supreme Court ki yathang matung ina irentro thadokre. Laiga kasi leibak ngakpagi mahutta Facebook ngaktuna leire. Haukiba me taragum da BJP ki lusing ba ama COVID-19 maram oidun laikhida ba kamari lainana Facebook da santhi sanjung da COVID-19 fabangamloi aina phangtuk lubagi damak jail da leira kiba irentro laichongbam ngasi Supreme Court of India ki jathang batungina sajiwa jail da gi thadokre loinana puningi aning ba apam ba phangtok ba yada ba lainga kasi leibak ngak pagi muhutta Facebook ngak tuna leire haina irentro na phangtokre. Haukiba me taraga humdoida BJP ki lusing ba am laikhida bagi awabu phangtok poina Facebook ta thagar kiba post adu ki damak irentro laichongbam amadi journal Kishore Chan waingbam police na IPC section 153A amadi 505B
2 amsu IPC section 295A 503 504 amadi 34 ki makhada fagat ki bane magoi nimak chief judicial magistrate Impal West na tha asigi taraga tare ta bel pi ki bani adumana bel pi ki ban mit adumak tada magoi nibo police na national security NSA 1980 ki makhada amuk na phajinduna tha anirom sajiwa jail da thamla ki bane Irian robo ko na bel pi raba matung ta mukhana phajinduna thamla ki ba adu ki mayokta mahaki apok puna supreme court ta petition ama file taw ki bane loinana court adu ki justice DY Chandrachud amati Emor Sahagi bench na ngasi petition adugi hearing chathara matun na ngasi nungthil pung manga phawda mahpo lagang na thaduk kadabin aina jathang pirakhibane Irian rogi apokpa el raghumani na tharakhiba petition adugi ngasi chathakiba hearing aduda justice DY Chandrachud na hai Irian robo phajindona thangkiba asi maram chade mahaki post aduna miyambo lanna lamjing bijaba amadi lengak ta akaiba piba yabo wafam amata yaude Judicial Magistrate Impal West na me taraga tarita bel pi khrabasu bhakpo NSA panchino tha anirom phajino thamba asi asuba khongthang na de mahakpo phajino thamba habasi constitution ki article 21 bo khongoi na ba oiba maramna khodak tanga sinong thilpung banga phawba ki manung da thado kadabani haina jathang bige loina na makata ba hearing chathana ba seul asigi lebak pon mitta matam lepkhre Nagalamromda ngasi Irian ro laisung bumna sajiwa jail lagi thorakpada media da mahaki warol phongdok latuna hai lebak asige constitution na piba aningba apamba punigi warol phongdokba ayaba asi phawba sinaba yadabagi mong amada state lengak asina makhogi mayukta wa hairuba khudimak phajinduna miyamda aki akhang pire ayagna Facebook da thagat kiba post aduna kanagumba amata da sokan kiba leite amadi lengak tasu singna kiba leite asumba aran badu yawdaba maramna lamda masigi miyamna post adu like amadi share tawdara kibani thagaliba post adu gi nungi oiba warul khangdaba maramda lengak asina namduna phajin kibane misam miyam gi puni gi warul phongdokpa yade lengak asi leibak ngakpagi mohutta Facebook ngaktun leire ko na phawba mara leite haidung thadopagi ayaba pirapa phawba Tawbanga mi haibo otpagi mongda namfuda NSA da amukhana phajin ki balebak miyam na khangi madugi phal lagadurba mikhal da mami tarakani COVID-19 number moidana miyam na wa bakham thengra pamata masida miyam gi awabadu mateng pangbagi mhutta Facebook sian aduna misam kya ambajel da namjin bire British colonialism atamda lebaka sige freedom fighter singbo namthana ba semkhiba Sadisat lowase British taki ning tamba panglaba chahi humputra helaba phawba lebak asida chanaduna leire lowase ki makad lenga namaram chadun National Security Act adhesive khulai wana sinaduna leire social media platform da miyam na puningi aning ba apam phangdok pada lenga na taning daba amadi pam daba pu oirabadi summi lali thi dan fajina lamda masigi misam miyam da aki akhang dangantuna makhoi gi mathakta hawrak tanaba nam sindur leire ana ile irendrona makhatana phangdoke panba yabadi Ilindro laisung bamgi apokpa el raghoman na Supreme Court of India da thagat kiba petition aduda Ilindro bo court na bel piraba phawba palibalenga asina NSA bolana sin aduna fajinona thamble loina Supreme Court of India ki meki di kanagumba miyamana Facebook na singba social media platform sing the penda ba phongdokpa amati mateng nirakpa matamda lengak na fajin bejaro hena pi ki bajathang adugi mayokta lengak na mahaki masano pa fajinona thambira hena phongdoke Loinana People's Resurgence and Justice Alliance PRJA gi executive members oiriba Ilendro laisongbam asi sahi kya gi mawangdagi activist oiramba irom sarmilaga loinana lamdam asigi iho kya da saru yakhi amri state asida lanmina misam miyam nam tharabagi mekta leirakibane maghau ki bakumjali singani kunda sumha ki Facebook post amaga mari leinana fajin khiba laikhrabane sahi asigi me taragumdo gi post aduga mari leinana mahakabadi journalist Kishore Chandu Bahengbam Sajua jail da lerkibane mahak asi thador khrabazu Kishore Chandu jail da leure atopa pau amadana mai lambi dadi police ki mahutta miyamna oina achadawuk tawbasing check tawkhre July 19 dagi thamjillakhiba curfew Hiram Kharada Amuk Komthokkhre COVID-19 ki delta variant laisat ki sen thananaba tha asigi 19 dagi thamlakhiba namit 12 gi hena kansinba curfew gi nini janba namitta Maya lambi de police ki mahutta miyam no oida lambi da chathok sin taw sing khamla maram chabra chadabra aina check tawkhre curfew ki nini sanban namit ki angan badaki surakhiba jaibrab kanban nong amasung curfew na maram oida duna state asigi mafam ayam bada miweding thi noina thongnarakpa ukhide adobo
ऑफिस आवर मतमददी मियोय कैमरोम लंबीदा चथोक चसिन तौबा ओखि मखोयबु मसी मसीदा पुलिस पर्सन सिंगना खामबगा लोइनना मखोयना कर्फ्यू मनुंगदा थोलकपगी मरम हंखे लंबीदा गाड़ी तोंदना लाक्लिबसंग अदु ऑफिस का मरी लेनबो ओइरगना आई कार्ड सिंग चेक तौखे इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट पुलिस की एसपी डॉक्टर सरांगथिम इबोम चांद लुसिंग पुलिस की टीम अमना नोंग मरकता लंबीदा लाकपा गाड़ी सिंग खामदना मखोयना थौरकलिबदु तंगाई फदब थबक खीरा हाइबो हंग फोंग तौबो ओखे नोंग मरकता पुलिस पर्सन सिंग मधौ निथिना पांगथोकपा सुचिफ मिनिस्टर नोंथोमा बेरेना सोशल मीडिया दा थगतपा फोंदोरकी हाइरे नोंग चुरखिद्रबा मतुंगदा मते खरादे इम्फाल गे मरुइबा मफम कलादा यामना लाना गाड़ी मसा खरा अदुम थौबो ओखे तेदिम लंबीददी सेकेंड मंगा खुदिंगी गाड़ी अमम चटपा फावबो यावखे इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चंदा लैबा महे लंबी की लंगथबाल मपादा यूनाइटेड कमिटी लंगथबाल की मेंबर सिंग हाइजबन हा खराना मखुता जई पाइदुना लंबीदा थोरखे मखोइना महे लंबीदा लाकबा गाड़ी मकै खामलागा मखोइना कर्फ्यू मनुंगदा थोरखलिबदु मरम चाब्रा हाइबा कुमनि यंखे मरम चाबु अरमलगना थदोखि अदुगा मरम चादबा कंबु अदुना ममाई लेरगा हलनके इम्फाल ईस्ट थौबाल डिस्ट्रिक्ट कक्सिंग बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट अदु कर्फ्यू असी निंथिजना पांगथोखे मरी लेनबा डिस्ट्रिक्ट एसपी सिंह ऑफिस तफंबगी मुहूर्त लंबीदा थोरक्तना मखोइ मसा मसा याउना कर्फ्यू इम्पोज तौबदा अचौबा तौदांग लौखे सिंगी डिस्ट्रिक्ट सिंह अदु कर्फ्यू असी निंथिजना पांगथोखले टेंगनोपल डिस्ट्रिक्ट की मोरे टाउन अमसों जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट की मफम क्या मरुमना मसिंग यामलाबा पुलिस पर्सन सिंह लाउड स्पीकर सिंददुना युमदगी मपान थोरक्तना बखंगनखे कर्फ्यू थुगारगा थोरकबा मियोय क्या मरुम पुलिस ना फारगा फुसिबु फावबा यावखे मफम खरदना हंगोय चोखनबगी वीडियो फुटेज सिंह सोशल मीडिया दा वायरल उरपा थेंगनखे अमरोमदा हौकिब जुलाई 13 तरुकता मणिपुर की चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर राजेश कुमार स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी स्टेट एग्जीक्यूटिव कमिटी की चेयरमैन ओइना खुदेक पिदुना थोखिब ऑर्डर अमना मणिपुर पुनमुक्त जुलाई 13 निपान तक निमित 13 की ओइबा कर्फ्यू थमजनखिबदु ngasi जुलाई 13 निपान द थोखिबा मखाताबु ऑर्डर अमना हिरम खरादा अमु कोमथोखरे ngasi की ऑर्डर अदुना कर्फ्यू की अथिंगबा कोमथोखलिबा हिरम सिंह अदुकी मनुंगदा वेटरिनरी अमसुंग एनिमल हस्बेंडरी अमसुंग डायरिंग सांकोंग खोमजिनबा अमसुंग युमदा थिनबा लोइनना सा उसेक मचिनजाक पिजबा ई कॉमर्स डिलीवरी CAF and PD अमसुंग FCI के मिनिमम स्टाफ काबा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की उ थाबा अमसुंग जू की सा उसेक की मचिनजाक खोंदोक खोंजिन तौबा नेशनल हाईवे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन पाइकटपा रोड प्रोजेक्ट की ऑफिशियल अमसुंग वर्कर सिंह एशियन डेवलपमेंट बैंक पाइकटपा रोड प्रोजेक्ट सिंह ऑफिशियल अमसुंग वर्कर सिंह लोइनना रेलवे प्रोजेक्ट सिंह ऑफिशियल अमसुंग वर्कर सिंह यावरे बैंक की अकंगब स्टाफ सिंह अथवा गवर्नमेंट अमसुंग नॉन गवर्नमेंट ट्रांसैक्शन की दमकता निंगथौकाबा युम सकैसा अमसुंग इराइदा अयुपुंग 10 दगी नुथिल पुंग 2 मखाइ फावबा हांगबा यागने ATM सिंह दा सेल हापसु जागने हाइन ऑर्डर अदुना पल्ले पोस्ट ऑफिस सिंह जो अथुबा थबक सिंह अमसुंग डिलीवरी की मसिंग यामदबा स्टाफ काबा यागने हाइन ऑर्डर अदुना कोमथोखले अनोबो ऑर्डर असी डिप्टी कमिश्नर सिंह मखाताबा ऑर्डर थोक्तना सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस सिंह थबक ओंथोकदौबने हाइरे नागालमरोमदा डिस्ट्रिक्ट पुलिस सिंह की सोशल मीडिया मॉनिटरिंग सेल हांगदोकना बखानख्रे फेसबुक व्हाट्सएप अमदी इंस्टाग्राम चिंब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म सिंह फुरुक मसेल के मरक्ता इरांग थोगन बयाबा अमदी लेबाकी लॉ एंड ऑर्डर दजेखाइ थिंगाइबा पीबा याबा पोस्टिंग थागत पथिंगनबा स्टेट अमदी डिस्ट्रिक्ट सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस सिंह सोशल मीडिया मॉनिटरिंग सेल अमम हांगदोकना ADGP ना याथंग पीख्रे मणिपुर की एडिशनल डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस ना थोक ऑर्डर अदगी मतुंगिना फुरुक मसेल की मरक्ता नोंगाइनदरबा थोगनबा याबा लोन अमा हेक्टर थागतबा पोस्ट खुदिमक यंगसिनगनी अमदी लॉ एंड ऑर्डर दा सिंगरकपा मियो सिंग चारक फंगनगनी मासिकिदबा डिस्ट्रिक्ट SP सिंग मियंग मकादा खुदक्तगे सोशल मीडिया मॉनिटरिंग सेल हांगदोकना बखानख्रे हाइरे हारिबा सोशल मीडिया मॉनिटरिंग सेल सिंग अदुना सोशल मीडिया दा थागतबा पोस्ट कमेंट सिंग लोन के खेनबा थमदना खुनाइ द काइबा वफम सिंग यावब्रा हाइना यंगसिनगनी अबदे फागलबा मियो सिंग अदु लो की मतुंग इना चारक फंगनगनी सोशल मीडिया मॉनिटरिंग सेल सिंगना टेक्निकल असिस्टेंस दरगार ओइरकपा मतमदा CPS मणिपुर की लोबा यागने सेल सिंग अदुगा मरी लेना डिस्ट्रिक्ट साइबर क्राइम ब्रांच की पोर्टल सिंग नमित खुदिंगी यंगदबने लोइनना सोशल मीडिया दा खुनाइ दजेखाइ थिंगाइबा याबा पोस्टिंग थेंगनरबदे खुदकता मरी लेना SP द पाउ पीगदबने आइना ADGP की ऑर्डर अदुना मखाताना आइरे मखातारकबा अतोप पाउ अमदना यू होम डिलीवरी तौबन नहा अहुम फारे मोबाइल फोन के खुदांग ऑर्डर तरपम यूसिंग की जुम द लनाई ओइना यू होम डिलीवरी तौबन नहा अहुम इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट पुलिस की टीम ना फारगा सोशल मीडिया दा सेंगदोक हलगा कोर्ट पुथोकलब मतुंग PR बोन दा थातोखरे पुलिस की पाउना हाई मरुवेना COVID-19 की लॉकडाउन अमरी कर्फ्यू मनुंग दे मियामना बापान थोकना याद्रबा मतमदा मोबाइल फोन की खुदांग ऑर्डर तरपम यूसिंग के तोंगान बा
Makal gi yu jum da phangan na bagida bakna ani ngasi Impal West District Police ki team na phabane pharabana ani edudi chat delivery service haina mingthon ba lanai oina jum da ju thinbagi service to ba singjam bai songtham legai dagi rojet songtham chai kunthraga mathoi apokpa mobi sing border liquor service haina mingthon ba ju delivery service to ba kwa kaithil akam legai ki moirang them bon sahini fugani thoi apokpa emradan kumar amade marang them chawmai mete jai kunthraga ni pan apokpa leikidaba basantane miyo masi phara batung social media ki kuthang ta miamda senggo halaba batung PR bonda thadokre haire police ta ki phangba pau gi matung inda ngasi upung taraga mathoi rom taba madamda kwa gaithel akham laikai gi kwa gaithel akham laikai digi bon amusung chawmai phara batung da singjamai songtham laikai digi erojit phabane chingning khairak pada setmi home sere none district ki nungba police na konba thingau palace ta leiba Imphal Jiribam railway gi bridge number 65 mathak manakta box culvert chanbagi thabak suba CS construction ki sinmi ahum chingning khaibada singleibak na phumjin khibada ki sire press na phangba pawda thawduk asinga sinung thelpung ani makharam taba matam da thokibane thawduk adu laikhiraba sinmi ahum adude West Bengal ki Khawra district ki Sipur B garden dagi Kartik Mondal sahini buga taruk apokpa Bod Bihari Assam Nagaon district ki Munu Rava sahi kunga mathoi apokpa Chandrakant Rava amadi district asimaktadagi Dip Rava Zahitaraga mapan apokpa Ghana Kantaravane CS construction company ki sinmi singna thabak suringa da khanghauduna singning karapadagi sinmi ahum asi singleibakna phomjin khibadagi mafam dumakta da laikhidabane thaudok aduga mari leina nungba police station UD case amla khotpaga loinana laikhidaba sinmi ahum gi asi bhaksang adu postmortem gi damak hayeng Janemski mokta puraklagani haire Makatarakpa atopa pau amadana China da monkey bee virus naba ahanba miyoi sikhre China da monkey bee virus bee naba ahanba miyoi adu sikhre aina ngarang Komthokkhre masagi sahi yankhayum da suraba veterinarian adu non human premising matang research tauba institution amada thabak tawbane marsagi angan bada asiba jong ani bhana len khibagi tha amgi matung oning ba amasung khumang kaba gum panhaba horpadagi Anobala yung sing ulkani ay na Global Times na ay ke. Mag hostel camp da laying na buhon aki adupa may kuntari da sikri ay na pawa doon ay ke. Lising ang magsapon kontragan ito ito aslet tau kiba virus adu James Makakius ki manung da. Alpha herpes virus enjotik amane Chinese Center for Disease Control and Prevention Chinese CDC ki matungin na. Virus adu na miyoy basing da luok tungba adu kumbagi mana ba layong sing thokale. How bagi layong sing adu di lahu masal sikpa na pa amsung chuk thabagum ba asine masi hakteng na samna ba amsung haksang ki secretion sing long na badagi sandur pa yai amsung masi sibagi sangsa da hompudra dagi sada marfu hobalai badas asina occupational worker sing da nalak pa yabagi akiba amape curfew manung da FVS agent sing na jumjum da chalaga cheng thin ga dore COVID-19 ki lachat lakshin na badang wajing namit dagi state pumbada thamlak ni panamit tarani ki total curfew manung da FVS Fair Price Soap ke agent sing napsa amasung PMG ke AY ke beneficiary sing gi phangpham tokpa cheng gi saktung adu mayum da chalaga thinna bakhan kre state ki minister and Biren sing na total curfew manung dambi amata jum da gi mapan thorak tana ba apel taw khiba loinana chana ba cheng jum da thilabsu thinjarake aina phongdo khiba adu ki matung tarapada government anobu khongthanga si lokhala khibare Hiram masih kemari lainnya ngasi KF and P digi director Ranjan jumnang do thokpa cherola mana ai Department asina napsa amasung PMG KAY gi makhada kudong chawa phangadaba mising kedamakta masa gi phangpham thokba chengsing phanghana da tawri curfew manung gi oina FVS agent sing district supply officer sing mi hek makhada cheng phangpham thokliba mising gi jumsing da chalaga thingadabane napsa amasung PMG KAY na konsindaba imung sing gi oina di open market sale dage cheng kilogram amadulpa kungani thoi pirga leiba yagane FVS agency na magi anak leiba kana kumbat cheng lining ba mising lairagadi madu khandok laga makoi gi damak ta KFNPD dagi OMSS open market sale scheme gi cheng asi loba yagani aire napsa amasung AY gi kudong chaba phangpaching gi oina imung gi mising aiba leitana tha amada cheng kilogram kunthra ma pa phangada bane adoga priority holder sing gi oina tha amada Mikok amagi seng kilogram manga phangkata bane aduga napsa gi wena seng kilo amada lupa ahum ase beneficiary masana piraga leijaga da bane PMG KAY gi makhata napsa gi phangna ba cheng adugi matakta ration card holder na tagana
बेनिफिशरीसिंगदा इमुंग अमदा लेरिबा मिकोक अमदा सेंग किलोग्राम मंगा मंगा की चांगदा लाखलिबा नवेंबर था फाव लेमना फंगने आइरे सेंग एंथोकबागी मेकानिज्म असी पुलिस डिपार्टमेंट अमसुग लोकल की सिविल ऑर्गेनाइजेशन सिंग लोइनना कर्फ्यू लेरिबा अथिंगबा असिदा खुदोंग चादबा थेंगनगदबा सिंग अदु लाहिंदनबा पुंडा होनमिनगदबने आइरे अरोइबदा कंटेंट सिंग असिगी मरगोइबा पाउ खरा असिबा पाउ दमजरिबा मनिबा लोकल न्यूज यूट्यूब चैनल अमदि फेसबुक पेज असिदागी यंगबिरिबा पुनमक पथागचरी चैनल असन तोंदा कानरबदी सब्सक्राइब तौबिरिबसना सब्सक्राइब तौबिरमोलेना लाइक एंड शेयर तौबसु काउबिगनु पुनमक पाउ अमुक हन्ना थागचरी